Thank Mbarara Archdiocese, the fathers and our lay leader who really took initiative help us to solve the problem of water. Since this place is a very dry place, we had a big problem of fetching water. Since as we have the mobility problem, we cannot carry water, we cannot carry anything, except we are depending on other people who are able-bodied, who are helping us. And we thank those who really contributed towards this water tank. Thank Nyamitanga Parish for providing us with a water tank. We've been having a challenge of water for children to drink. So this time, children are able to drink clean water. So thank you so much for your contribution to our school. So people have been here suffering, and whenever they want to clean the church, they would have a problem with water running down to the swamps to get some dirty water there. Now they have clean water. So we have been greatly helped, and the Christians are very happy. Tanki egi tukagifuna kuruga aha rurengo rwa Paris yitu, bagitureetera aha, kwonka obwa hati terikuyamba mukristo wenka, buri omwe weena naikirizibwa kwiza akataha amaizi, kandi netuyamba munonga twenda ekicweka eki arikwetaaga naiza ataha amaizi tukugira ngu bakagireeteraho omukristo wenka. Tusiima project egi eyabaasize kutuha tanki egi, ahabw'okuba omwanya gwaitu ogwi ene amaizi tugaine, kwonka ogwo omwanya gube gutaine amaizi gakwemarira, kandi netukuumira amaizi omu bwire obu gakuba gabuzire tuba nitweyambisa tanki egi. Amaizi nigatuyamba, nibagatwera bwa siringi 1,000. Aga maizi gatuyambire kihango. Omu kyanda tubere nituburwa amaizi, tuzarwizi tuzaga twateekamu piki, piki n'5,000. Tukatahi tuboneire tanka egi turatuganyirwemu, ahabw'okuba omu kyanda omu tuzaganyirwamu, tuza kuba twine amaizi gatarikuburabura, kandi n'abataka nibaza kuyambaho kihango kugira ngu niba nibagaihayo bagatwara omu ngaro gatarikugyenda aha piki. As the leader of this cell, we thank, at large with my people, we thank Nyamitanga Diocese Parish to bring for us a tank. Because we have been having a problem of water, we have no tank for reserving water. As we have got this tank, it has helped us very much. And again we thank all Nyamitanga Diocese with their friends from St. Susanna, Paris from St. Susanna. Tukaba tuza okwo omu nsengyengye ya Kafuureeka, turaba omu nsengyengye tuze tutahe amaizi. Kanshaga ente zirikunyweramu n'abantu noogira ngu nibishushana? Tibikushushana. Hati nitwiha. Hati etanka egi nitutamu amaizi agarikuruga omu taapu. Reero gaija batahira hanuuya gatandika kukyendera tuguma nitugira ki nitwijuza tanka mbwenu. Since we received this tank, it was in the lockdown. It has helped us to harvest water, and this water has helped the teachers in domestic use, and it has also helped the pupils during their time when they are at school. They use it for doing general cleanliness and also for their personal consumption while at school. Here we are at Ngara. Ngara is the outstation where Father Elias Mwesigye hails from. This is home church. We are in Ngara village, and our dear friends from St. Susanna, much as we are very grateful to you for this aid that you have given us concerning water harvesting, we are very much indebted to our son, Father Elias Mwesigye, who has initiated this twinning partnership. The people are very happy, and as a parish, we are very much pleased with this kind of arrangement. Ahabw'enkwatanisa ei baatufunire, ahabw'obunywani obu baafunire kuruga omu St. Susanna Mission ahi USA, kureeba ngu babaasa kuyamba abantu baitu aba buriijo, na munonga ninza kugamba aha kyanga eki ekindimu, n'ekyanga ekiibura ekitaine maizi. Kwonka ahabw'egi tanka kireeteire abatuuze baitu yaabayamba munonga munonga munonga. Omu maisho gaabo nainga shi omu ireka ryabo, nitusiima kampuni egi mwebare eki mutukoreire. This tank the parish provided has helped us provide our pupils with water for washing when they are eating, and also we have some learners who stay here, they get some water for cleaning their clothes, and also it helps us to prepare food for the school. We thank the parish for the good work they have given, they have provided, done to the church community. We call upon the church to always provide more services to the community. I am very grateful to the friends of Nyamitanga and Nyamitanga Parish as general. We thank them for giving us this tank. It has come in the right time when the rain is just starting. We have received enough water and I think that our children will be okay. We thank them and we continue thanking them, and we request if there is any other tank, we still have space where we can erect another one. The population so far, we have 1,376. This population is going to gain a lot of water, to get water, enough water, which can help them, more especially during the dry season. We thank the people of America through Father Elias, who really loved the people of Nyamitanga and has been a good to us. He has really supported us in many things, and one of it is the tank here that they gave us around the days of Corona. And now, one of the good things about this tank, it is now helping the people of Katete Center, which now it is a parish. People come to pray and they use it to wash their hands, and of which they use it to drink. So we thank the people of America through Father Elias. We really thank you so much for helping the people of Katete and the whole at large of Nyamitanga for giving us a tank that we are using it to drink and at the same time to wash our hands. And really we appreciate that they have provided us with this tank, and this tank has helped us very much, and it will help us very much as we have been failing to get water. And this water which is we are getting from our roofs really will help us during mostly in dry season and every time. So we really appreciate the work done by the diocese. Thank you very much. I am very grateful for Saint Susan for providing us this tank. So we are very much happy that we are going to improve on our sanitation. We want to sincerely thank our partners, our friends of St. Susanna Parish in Ohio, Cincinnati Archdiocese, for giving us this very big project, a relief for our people. Our people have been suffering, they didn't have water, and it was a very rightful, timely project for us as a parish. Our people are appreciative, and we thank you. Though the problem is not solved, the first phase is this one. If we can get another phase, it will help our people. Our people have no water, this place has no drinking water, and we are thankful to you, and we hope to continue our relationship, and we hope to continue our partnership and to bring more fruits to our people. We wish God's many blessings as we look forward to partnering more and gaining a lot from each other. Thank you very much.